Ia gimingna na·simang sakantikon pil·e anga rimchaksotaia angni gitalgipa video-na. Na·simangna ia salni bakoba anga samni video-ko tariatenga. Ian samni subject-de ba video-ni subject-de ong·gen takora sagipani gimin. English-chi agangenchim ong·ode, pneumonia sagipani samko na·simangna dake mesokatenga. Indake na·simang baditaba sakrang iako am·atgiparang dongachim, indakemingna somoirangko man·ringjaha, indakemingna da·al salni bakosa anga na·simangna ia video-ko tariatenga. Indake na·simang chakchike aro bon·e niangpachina na·simango mol·molatenga. Indake an·ching da·o video-na ta·rake re·angna hai bon·e niangpachina. Ian takora sam ong·a. Iako anga da·al video tarienga. Ia takorana ra·gipa samko ian na·simangna mesokatenga ia. Ia photo ge·e dona. Iako na·simangna mesokatenga, ian takora sam. Kon Ingrajiode mai agana, pneumonia ine agana. Pneumonia sagipana ra·gipa sam ian. Ia sam bipang. Indakemingna ia angni jak rim·gipa ia tulsi bipang ia. Iakoba mesokatenga ian tulsi. Ia dambi taba miting. Bimingna bri angenggipakoba mesokgen. Ia siangna am·engjok, ia bite nangengjok ia. Ia tulsi ne. Iakoba takora sagipana ra·a ia. Ia bite nangemingna siangengjok ia. Ia. Indakemingna iakoba mesokatenga, ia bibal nitoa namen nama, iakon kala kesari ine agana iko. Ia. Iakoba takora sagipana ra·a ia. Ia. Kala kesari bipang ian. Ia. Bijakko name name nie ra·bo ia. Ma·sija, nikrikja ingen. Mesokatenga de·chingchri ia. Ian ol·ep repode gisima, colour gisima iade, iakon kala kesari ine agana, iakoba takora sagipana ra·a. Iakon bos ine agana, bos bipang ia, iakoba takora sagipana ra·ana. Iakode mosla dake manderang bijakba cha·a. Bajalrangoba pala iakode. Mosla palgiparango pala. Ia bos bipang ian. Iakoba takora sagipana ra·a. Ian dakemingna ia bitekoba mesokatenga ia. Aro ia. Ia boro elachi rongsasan. Na·simangnasan mesokatenga ia boro elachi ia. Ango dongja ia soto elachi ia. Iarangkoba takora sagipana ra·ane. Ia soto elachi, ia boro elachi, ia. Indakemingna ia tosto modone iabana ikoba ra·ane. Tosto modo, ia dalchini ia bigil, ia dalchini bigil, ia tosto modo, iarangkoba ra·ane. Indakemingna long, ia long, ia long. Ia ronggittam mesokatenga anga ia. Ronggittam ia skie daka. Indakemingna ia maibane. Obapchini ia ronggittam daka ia. Obapchini. Indakemingna ia bang·gipa ia gulmorosni iane. Iarangko mesokatenga ia. Ia gulmoros. Iarangkoba takora sagipana ra·a. Da·salde anga na·simangna bipangrangko mesokatanikoan mesokataijagnok, dakemingna ia natgiminko na·simangna mesokatenga ia. Ia samko. Bimingna mai dake ringna nanga, iako anga na·simangna iakosan mesokataignok, dakemingna ia cup-kon dake ra·bo. Indike cup-ko ra·bo. Indike samko, anga chamos ra·bajajok, indike adita samko indike ra·emingna. Indikemingna chiko indike adita ra·emingna. Indike chiko, chi ka·sinsin ringaibo, ian thakkura saanina. Pneumonia ine agana, pneumonia sagipana ia samko ringa. Jakkalaiako na·simangna anga dake mesokatenga, iako ringanio mamung neng·ani dongja. Da·sio na·simangna bipangrangko mesokatbeaha, indikemingna da·o pil·e na·simangna bipang ba cheksi ba bijakrangko mesokataina sikjajok, indike natgiminko na·simangna ringe mesokatgen. Iako am·atgiparang skangni bang·beachim, indiba anga am·atna gita, video tariatna gita somoirangko man·ringjanigimin ia salni bako anga na·simangna iako dake mesokatenga. Ian thakkura sagipani samko na·simangna mesokatenga. Iakon English-ode pneumonia ine agana. Indike ringbo. Bon·eke ringbo, indike adita cup. Indakemingna ian pneumonia sagipara mai dake saachim. Na·simangna iakoba anga aganatgen, ian pneumonia sagipade ku·sik ka·gen, mi ka·gen, chirang ka·gen, aro wa·al balkurangko senge nikgen. Aro indake ku·chiloba gipok gipok dake aro ian ku·chilrango atta dakgen, sri pari dakgen, aro sku mikmakgen, sku sa·dikgen, ian dakgiparangkon pneumonia sagipa ine agana. Iana, ian dakgipa samna na·simangna da·salni bako dake mesokatenga, indake na·simang sakanti iako namnikode ja·rike ia video-niko niemingna dake jakkale nipachina anga na·simango mol·mola, indake namnikgijagiparangkode anga draja, indake namnikgiparangkosan anga aganatenga. Indakemingna iako ringanio nimna nanganirangde, nimanirangde matchu be·en ingiparangko cha·na man·jawa, na·kam cha·na man·jawa. Indakemingna be·en bitin, angki atchalok indakgiparangko cha·na man·ja, indakemingna me·surangkode cha·na man·aigen. Alu, dal, aro indake dingtang dingtang tangsekgipa me·surangkode cha·na man·aigen. Tuchi, rasinba cha·na man·taijane. Unigimin iakosan anga na·simangna ia video-o aganatenga, indakemingna na·simang namnika ong·ode like ka·atpachina, aro share-ba ka·atpachina, aro gital manderang nisogipa donggenchim ong·ode, ia angni Jibasi YouTube channel-ko subscribe ka·e dakchakatpachina, aro kantirong dakgipa bell icon-koba sikdepatjolbo, aro uni ja·mano all ine sean agatode iako na·simang notification ta·rake man·sona gita sikdepatpachina na·simango mol·mola, indake anga gital video taria donga dongkujana kingking na·simang sakantikon bye bye aro mitela.